Wel, helo, ffordd chi heddiw a croeso nôl at hwyl a fi ar gyfer diwrnod rhif 3 o Pencampwriaethau Cneifio a Thrin Gwlad y byd. Y Golden Shears o Masterton Seland Newydd. A Wil, mae pethau'n dechrau newid gers yn nhw. Wedi cychwyn efo'r nofis a mae'n adeiladu fyny ar gyfer pinnacle mawr. Yndi, mae, dwi'n edrych ymlaen. O wan ymlaen, mae pethau'n cychwyn yn dod lawr i'r wair, really, a gweld pwy sy'n mynd i wneud be. Dim ond y mawrion sy'n ôl wan mewn ffordd. Dim ond y mawrion, ie, mae pethau'n cyflymu yn poethi. Ond bys ni'n cael edrych ar beth ddigwyddodd ddoe, cyn cael edrych ar beth ddigwyddodd heddiw. Sy'n dewyr. Diwrnod da iawn ddoe, rownd 1, ond hanner ffordd yn mynd â 2 rownd cyn mynd mlaen i'r rowndiau cynderfynol, a mae gennym ni westau arbennig iawn eto. Wyt ti'n arbennig, William? Dwi'n dweud bob tro. Be, dwi'n westau, wan? Wyt ti'n arbennig, meddwl fi? Mae'n sôn am westau. Mae'r westau draw fyna. Arwyn, maes triant. Ti'n iawn, Arwyn? Do, iawn, ti'n diolch. Ti wedi mentro lawr o'r gogledd na. O'n i'n meddwl, os ydy New Zealand, falle? Na. Well, bod yn gyferddyn efo ni'n dau. Ydy rhywun ar y sadren. Oedden ni wedi meddwl fynd i Seland Newydd yn hynny, oedden ni, ond fel mae'n troi allan fan hyn ydyn ni. Ond mae ddau cael ti ma fan ni, Arwyn. Diolch yn fawr. Ac wrth gwrs, wyt ti'n brofiadol, wyt ti'n gwneud y cyfan yn y byd Cneifio, ac wyt ti hefyd yn ded i reolwr tîm Cymry, Rhys? Do. Ti sydd wedi climio fo beth hwnna? Wel, ie. Dwi'n armen a fi, diolch, ie. Da chi'n debyg iawn. Ti siŵr yn brawd iawn ond efo. Mae'n job i ti ddweud, siŵr ar gamera, ond ti siŵr o fod yn falch iawn o Rhys. Ond do, dwi'n siŵr. Faint o waith meddwl sydd wedi mynd mewn? Fo mae Rhys wedi bod yn ymddwyn cyn mynd drew, wedi bod yn nerfus neu'n... Di mae, mae wedi bod reit ystol. Ia, rhoi ei feddwl ar waith. Di, a mae gennol dipyn o waith o'i flaen, do, eto bo. Dwi'n meddwl bod o di, ia, mae'r profiad, mae gen o brofiad i hun. Oes. A wedyn, ti'n bod, mynd ymlaen o fanno i'r step nesaf i fod y reolwr. Mae'n step go fawr yn dydi ac dwi'n meddwl yn bersonol bod nhw'n mynd i ddod allan. Dwi'n rhaid ffyddiog bod nhw tîm Cymru wedi gwneud. Mae nhw underdogs, really, bod Gwlân yn Pencampwriaeth y byd. Ie, ynddi, rhyfedd meddwl, yn dydi? Mae Rhys yn cymarol ifanc i fod yn reolwr y fyd, so Alla hynna fod yn rhyw beth o fantes, iddo bod o mor agos efo'r boes sy'n Cneifio hefyd? Ti'n gofio dros y blynyddoedd, mae wedi cael ei ddwyn i fyny yn byd y Cneifio. A mae gen ti hogi fatha Johnny Kay yn Seland Newydd, sydd yn mwy na bodlon rhaid drosodd iddo fo Pencampwriaeth y byd yn Seland Newydd. Johnny Kay, mae Gwlân wedi bod efo fo, mae Rhys wedi bod lawr efo fo, a mae wedi cael y gorau allan o Gwlân rwan, rhaid ydi Gwlân yn newid gerol mae'n dyn ni flaen. Ie, dyn ni wedi gweld rawn gyntaf ddoe. Llyr falle yn cael fwy o hwyl o'n unau Gwlân ar y Cneifio peiriant. Ond rawn 1 o hwnna, a mae'r ddau wedi cael 1 tro wan, a mae'n y rawn arall, felly mae'n gyfle i newid pethau, ynddi? Yndi, mae wedi gorfod codi socs, basically, cos oedd ar ei holi. Mi ddaw yn ei ôl, a os wnaeth o'n neud y 6 uchlar, dwi'n gobeithio wnaeth o'n neud o, fydd o'n dal yn berig o'r... Mae di ennill unwaith, mae'n gwybod beth mae'n gorfod wneud, a mae di curo rhai sydd yn cystadlu ni erbyn o rwan. Ac dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn dark horse. Right. Bod nhw'n trio reitio fo ffwr. Wel, na ti weld, gwn i weld, rawn 2 te, achos dyma beth sy'n nesaf. Rawn 2 y Cneifio peiriant. Ail rownd Cneifio peiriant y byd. Gwlân Evans yn ei canol o fyna ar stan 6. Ail gyfle i Gwlân. Mi gath o rownd 1 a gath bethau ddim cweit o'i blaid o William falle. Ne, ddo ddim cweit Aeron, ond mae'r gallu efo Gwlân i cywiro hynna, dwi'n meddwl, mae o fewn, mae'n gwybod beth sy'n angen wneud. A fel ti'n dweud, ail gyfle wan i setio pethau'n iawn. A mae'n edrych yn Cneifio'n hwylus o'n ei fyna. Edrych yn gri ac yn gadarn. Mae'n cymryd chydig, mae'r tro cyntaf na, maen nhw'n dewis i crib, mae Rhys reolwr a Llyr a Gwlân yn mynd trwy pethau, meddwl pa grib sydd angen, sut mae'n mynd i'r chwmpas i. Efallai bod pethau ddim cweit chydig o twicio a cael ail gyfle. Oedd i sgôr o tua 6 pwynt i lawr oddi ar y fferfrynnau.
yn y rawn gyntaf na, ond dwi'n siŵr fydd o'n addasu pethau wan, Wil. O gen o'r amser i gywiro, so mae Ben o'n y lle iawn, a dwi'n disgwyl pethau mawr gen Gwion. Ddim pressure i'r bachgen ynddo, ond bachgen, dyn. Dyn, mae'n ddyn, William, mae'n ddyn. 6 ar y llwyfan, 5 o ddefed yw Cneifio eto. Wrthyn ni gael golwg agosach ar Gwion, a o fan hyn, William, mae hwnna'n edrych fel bod hi'n cael ei ffolsio, ynddo. Yndi, iesgob. Allan, maen nhw'n defed de, maen nhw'n cyflwr de. Mae yna waith yn mynd fewn yn nhw'n cael nhw'n barod o gyfer Golden Shears, mae'n dwi'n siŵr. Ond, mae'n polsio nhw fan ni. O, mae gael bech o cicer hwnna'n anffodus, ond mae hwnna'n dechrau gen i hunan i'r ond, pryd maen nhw'n cicio, ond ti'r gallu orffen nhw off. Dwi wedi gweld ti ddigon yr oed, William. A ti'r yn cymryd y defed mawr na drosto ti. Ie, da ti. Ond da ni'n gweld fan hyn pwysig gennym ni Martin Sindler o Swister ar 1, Lucas Valesio o Ariannin ar 2, Patrick Corrigan o Iwerddon, Paul Austin o Unol Daleithiau, Ipar ar Inda o Wlad y Basg a Gwion ni. A Gwion di'r ffefryn yn un, da ni'n dangos, da ni'n hollol ddidiedd. Ti'n iawn. Da ni'n dangos tueddiad tuag at Gwion. Yr archentwr yna, bech o cicer, nath o orffen i off a lawr y siwt. A hi. Gwion sy'n bella mlaen o dipyn ar y funud, lle mae o arni pa ddafad mae o ar wan, dafad rif 3, a mae o ar ystodiau hirion fel ti'n galw nhw, ac yn troi glau'r boch na. On cyw, mae'r dyn camera am gwrando, gadael ni gael golwg benolach eto, mae'n hedfan ar hon. Dafa chydig yn llai, drycha. Och ar llew na. Cadw'r job yn len, Dan Tisan a lawr. Quick return fel ti dde. Lawr rownd y goes ola na. Dan Tisa ar y croen, a mae hwnna'n sglinio fel swll, ac yn gwasgu'r botwm. Rhaid gofyn chi'n meddwl, mae yna botwm coch o dan y bocs na. Hwna sy'n stopio'r cloc. Ydy o'n goch, Aeron? Ydy, o dan ydy. Golau gles, botwm coch. Sôn am goch, mae yna singlet goch arall ar y llwyfan fan hyn. Llear Jones, partner Gwion Evans i dîm Cymry, Cneifio Peiriant. Llear Jones di Cneifio'n wych yn y rawn gyntaf na'n doch ar y teg. Do, fel ni'n dweud yn y dyddiau diwetha yma, mae'n dipyn o un i cadw llygad ar. Mae gen i bopeth i Cneifio i, mae'n na i wneud enw i fo'i hunan, a drachan o fo'n mynd, mae'n stichio ati. Pocket Rocket, mae wedi cael ei alw saldro yn cystadleuwyr dros y blynyddoedd diwetha. Mae'n digon o fynd yna fo. Gen i weld be'n eitho. Ond drycha Hamish Mitchell a stand 1, yr hen ben o'r Alban fyny fyna, mae wedi bod mewn sawl Pencampwriaeth byd. Ac os dwi'n iawn i ddweud, William, mae o'n cynrychioli yr Alban mewn 2 wahanol gamp lenni ar y Cneifio, a mae'n treol yn cwn defed hefyd. Ydy o fyd? Nes mlaen lenni. Ond Llear Jones, o drycha, mae gen fo, o'n i'n sôn, falle bod fi wedi sôn ddoe am y gwahanol arddull sydd gen y Cneifwyr yma, o fewn stoil, mae pawb o'i arddull i hun. Gwion i weld yn Cneifio chydig bach yn fwy cruisy, dwi'n credu ydy'r gair maen nhw'n wsio yn y byd Cneifio, ond mae Llear asgo, mae gen fo lew gyflym yn does? O, oes, mae'n hongian o gwmpas, mae'n trio manteisio ar bob symudiad, A fo sy'n fewn gyntaf tro yma am ei drydedd dafad, Hamish Mitchell ar ei olo, a Noel Gardner o Ynysoedd Cook hefyd, Graham Davison a Odd Christian Halland ydy'r ddau arall o Norwy, a Gogledd Iwerddon. Christian Halland yn cael bech o cicer, mae'n chydig bech o gythral yn defed, mae nhw gyd yn cicio ni tro. Ti'n iawn, wel amell un yn stryglo chydig efo rhain heddiw. Dwi'n meddwl beth o, ond mae gen nhw challenge o'r flaen nhw. A dyna rhan o'r peth, be bynnag sy'n o'r flaen nhw, maen nhw'n gofod Cneifio nhw. A Llear Jones sy'n fynd cwmpo lawr fewn yr ysgwydd. O, ist, mae'n di... Lawr o'ch rola yma. Fast forward yna, William. Yna ddigwydd o'na rhywbeth yna o'n. Hon i'r ddafad ola, dwi'n credu bod o ar... Mae'n job cadw llygad ar bob peth, mae'r screens ma'n newid. Mae'n ôl i'r yndymain. A fyny, cymryd top notch na ffwr. Iasgo, maen nhw fatha peli o len, dyn nhw. Maen nhw'n grwn fel fale. Christian Halland, ydy o ddafad ar ôl Llear, dwi'n meddwl i fod o ti'n bo? Yndi, yn ôl y cloc. Pwy sy'n Noel Gardner lawr ochr ola, fo sy'n mynd allan gyntaf dwed. Da ni'n gallu gweld cweit na fewn a fo am un arall. Un arall, gen Hamish Mitchell. Mae Llear just o'i flaen o fanna'n troi hitio'r boch ola na. Wneud Hamish Mitchell gen fo ochr ola cyflym i ddalo. Be sy'n gen Llear yn y tancwan? Mae Hamish di gael gwell dafad o'n unrhyw cedyn, dio. Mae'r ysgwydd ola na'n dipyn gynt efo Hamish. Cwpl o flics rawn y gymffo na. Tynnu'r sanau na ffwr. Pwy fydd i? Hamish, dwi'n meddwl, Hamish o
1, 2 eiliad. Diolch byd, William. Swn i'n meddwl bod gen lli'r gormod i boeni am fan Aeron. Sgôr da iawn. Mae 21, 22, 23 fyna yn siŵr o gylchu trwad. Gobeithio croeso bysedd. Wel, boes Cymru yn dangos y safon yn fyna. A digon awd dweud, Arwyn, ail rownd y gystadlu, a di setlon oedd nhw fwy fyna. Den, maen nhw wedi, ac sut ti'n gweld Gwyon yn cnifio tronau, sut ti'n meddwl bod am yr un hogyn ac ar ei cnifio yn y rownd gyntaf. Mae'n gwybod bod nhw'n gorau codi tempo o lle mae wedi bod yn 7-8, haid iddo fod yn y top 3-4 na. Right. Mae'r cnifio o'r caliber yna. Yndi. Ti di sôn gen o'r switch na yn rhywle i sylweddoli bod o'n gorfod. Edrych ar y sefyllfa, a'r haid iddo fo. Da ni eisiau weld o'n y ffeinal. Ac, mi fydd o'n neti. Ond mae llir y setlon, dydy o. Dyda di, ond ti'n mynd i'r fes. Mae llir, da ni'n bod yn dweud bod o'n bech o dark horse, a da ni'n disgwyl dipyn o'n efo Lenny, siŵr. O, yndi, mae llir yn gneifio'r da, ond dysgu nhw mae'r profiad gen Gwyon, ac eto mae'n gallu sefyll yna, bang, mae'n gallu mynd iddo fo, i ddymder y cneifio. A mae'n gallu switch on, ac mae'n gweld fy unig camgymeriad, a mae o gwybod beth mae'n neud yn anghywir. Obviously mae'r Rhys yn deitha fo, neu mae nhw fel tîm, dydyn, rhaid nhw fod fel tîm i allu bod yn y finals. Achos mae'r ddau fo'i gilydd, mae'r rhaid yn y weithiau. Yn amlwg, maen nhw'n cymryd cyfartaledd y ddau i fynd trwad i'r rawn nesaf, ynddo? Den. A dyn, ti'n bod, os fydden nhw'n y finals yr tîmau, ac ydym cael confidence o fanno. Disgwyliadau'n uchel. Ydy, mae o. A ti'n bod ti ochr draw i'r byd yn cystadlu mae'r fath ar rygbi. Cedi a tîm Cymru i Seland Newydd, a tîm i fod i ennill. Ne. I fod i. Bod yna gysylltiadau crin does, mae'r Cywys ar Cymru, wastad wyt ti'n gwybod gystal o neb, mae'r Cywys di bod yn dracwy maestrian. Ffrindiau mawr nes mynd ar y llwyfan na, wedyn gelynion penna wedyn, de? Den. A switch off ydy'r gair y Saesneg, ynddo? Ar ôl. Ond na'n beidio di ystyru, dyn ni'n sôn am y Cywys ar Cymru, mae'r Albanwyr, mae'r Saeson, mae yna ar ei diwrnod, maen nhw'n berig bywyd. Den. Gafin much yn edrych yn dda, yndi o? Ondi, a mae o on form. Yndi. Hyn switcho wedi dod nôl yn grin. Yndi. Oedd o'n cnifio ar un amser, neu jyst ar ôl tîm, lle oedd o'n ni? Hamish. Jyst cyn y rhyfel. Hon ddiweddar neu be? O'n i'n mlaen adwn i honna fyna. Yn ogystal â cnifio peiriant, mae'n cnifio gwellau, elfed ar Hydian, wedi cael hwyl dden y rawn gyntaf. Gwni weld, sut hwyl gathan nhw'n yr ail rownd? Ail rownd. Cnifio gwellau Pencampwriaeth y byd yn Seland Newydd, allan fyna'n Masterton. A mae yna ddau Gymro, ben ei gilydd yn hyd 5 fan hyn, William. Elfed Jackson o Nan Francon a Rydian o Dal y Bont. Y ddau di cnifio'n wych yn y rawn gyntaf, na'n do? Do, mae pethau edrych yn dda fan hyn. Edrych yn gyffroes, maen nhw, fel ti'n dweud, wedi cnifio'n wych. A dal i fynd i'r nod wan, dwi'n siŵr. Elfed Jackson yna, efo digon o fin. Mae'n gwybod ffordd i cael y gorau allan o'r gwella yna. Rydian hefyd. Dechrau nhw'n mynd agor o'r goes gyntaf yna fyny. Yn erbyn hyn. Nhw'n dod lawr ochr ola. Mae amser yn idio ymlaen yn sydyn, William, pam ti'n joio. Dyna be di o. Rydian di hwn, da ni'n gweld i gefn, ond mae'r Seland Newydd, mae'n rhoi camerau uwch ben, felly da ni'n cael gweld y singlets yn glir iawn yma. Ynddo wir. Elfed Jackson, mae'n canolbwyntio. Yr hand-to-eye coordination, mae'n galw'n Saesneg, mae'n ffordd sut ti'n dweud hynna'n Gymraeg, Aeron? Cyfuniad llew i lygad. Rhywbeth yn le, dwi'n gwybod, William, dwi'n gwybod. Mae'n swnio dde. Ond, ti'n gweld o'n mynd, chafo mynd a draws o'na wan. Mae'n rhaid fan hyn, Alan Oldfield, fo sydd wedi bod yn arwen y ged, wedi ennill sawl cystadleuaeth, a fo oedd ar sgôr orau yn rownd 1. Ond mae gennym ni Andrew Mudge y Sais fyna ar stand 3 hefyd. Rycha me hwnnw dipyn o fo a'i ded sydd yn cynrychioli Lloegr ar y gwellau. Andrew a George Mudge. Siw bod o hynna'n neis iddyn nhw fel Ted a Meb a'r ysbryd Gwlân. Aeron licio sy'n fynd esti fel yma. Ond mae'n dipyn o beth yn nhw siŵr yndi. Andrew Mudge wedi hyn arfer.
Cneifio dros i wled. Oedd o'n Cneifio peiriant i safon uchel. Mod i ennill Byddwn West y senior. Dwi'n cofio o'n i'n y ffeinal ni erbyn o. Ac oedd o dipyn o foi. William Craig. Oedd o'n o ifanc am syni. O'n i'n o ifanc am syni hefyd. Nôl efo Alan Oldfield. Ydy o jyst a gorffen fan hyn? Ydy wir gwasgu'r botwm na? Dyrcha, mae yna le roi gwella fyd fel bod o'n seff allan o'r ffordd. Dwi'n cofio'n haid yn dweud am sydd o'n wrthus dalwm. Bod gwella yma, defer yn cicio, a gwella mynd allan o ddwylo bobl am o berig. Ti'n eisiau gwella'n fflu a gwmpas lle mewn lle. Mae'n cwt perig iawn i gael hefyd. Mae'n anodd i drwsio. Ynddi, na ti. Chamod i gorffen, dipyn dwi'n meddwl ydy me elfed ar orffen. Na fo elfed allan hefyd, drycha. A sgôr, da iawn. Dwi'n credu bod nhw'n cyfuno'r sgôr. Os dwi'n iawn i ddweud, mae'r cyfuniad o sgôrs ar sgrin Alan Oldfield yn barod yna. Dwi'n nhw'n ychwanegu'r sgôr o rawn gyntaf falle. Neu falle mae jyst cyfriadur dio, dwi'n yn siŵr. Ond lot o falles yna, Aeron. Falle bod. Ond gwella di hain. Andrew Mudge. Drycha, maen nhw'n wastad yn dyn nhw. I feddwl bod nhw wedi cnifio fo gwella. Maen nhw'n dal i edrych yn wastad iawn efo nhw'n dyn nhw. Den. Rhydian Evans o'n un, fydd o'n garantid o gadw'r safon yn de, mae'n daclus iawn. O, mae'n eitha obsesif, Rhydian. Be bynnag mae'n neud, mae'n gofyn neud o cant y cant. Mae'n obsesif ydy'r gair. Siwm na gair well am hynna fyd Aeron. Wel, mae'n drylwyr ofnadwy. O, nes ti achub hwnna wan. Diolch. Da iawn. William Craig o'r Alban sy'n ar stan 4. Craig o fwy. O, wan te. Ie, wedi hyn arfer o'r Cneifio gwella yma. Sy'n da faint o lefus i dal i wneud. Dyma fo, Rhydian Evans. Cwfa flex awn y gymffon na. A gwasgu'r botwm special na. Da iawn. Rhydian a Elfed wedi setlon sydyn iawn ar y llwyfan mawr na. Oedd Rhydian yn enwedig, Elfed yn brofiadol, ond mae Rhydian i weld yn gyfforddus iawn ar y Cneifio gwella yma, ydy o? Yndi, a tyfo mae gen o fantes drost. Lawer on, dre pan bod yn y tîm, mae'n gallu finish ar y ddafan, mae'n gallu gorffen. Yn daclus, tyfo. Mae'n un bwysig. Mae gen o'r gallu fyd rhywsyd, Rhydian. Mae'n gymeriad o, i just switch off i popeth ar sy'n o gwmpas, ond di. A canolbwyntio a neu beth sy'n angen. Mod i'w facu yndi, mae'n ifagwriaeth o i wneud yn dda, yndi. Yndi. I dad o, ydi rhoi cant y cant i bob beth maen nhw'n ei wneud, mae'n dod trwyddo. A dyna sy'n bod o'n rhoi cant y cant i Cneifio gwella'r byd rwan. A'r ffermwyr ifenc, achos oedd o'n Cneifio peiriant yn dod o. Dyna lle ario lwyddo yn sioe yn unol ar y gwellifau cynrychioli'r Young Farmers. A o fan o'r o fynd i cystadlu efo gwella. Mae'n stori eitha ni griw, rili, sy'n lot wedi newid drosodd fel a cael a bod yn llwyddiannus ac yn y tîm sydd Spain yn det. Mae'n rhaid i trio am flynyddoedd ac i wedi gallu bod yn llwyddiannus. A'r un i'n enwau i'r adeg, da ni'n gwybod chi yn Corwen a bethau, yr un i'n enwau da ni wedi bod yn gweld, a mae'n neis gweld rhywun newydd yn dod trwad, ydy? Yndi. Wel, henlent ni ddaw i hynna, maen nhw'n mynd yn hun, dydyn. A mae'n gweneis gweld yr eifink yn dod i mewn. Y genedlaeth nesaf. Dim gymaint falle o bwysau ar y ffitrwydd, achos di o ddim mor gorfforol, ac eto mae o hefyd, mae'n siŵr, yn dydi o? Wel, sut ti'n deud bod o'n gorfforol, sut ti'n cnifio, efo gwella trwyd. Se gynnau freichau mwy na'r priciau yma, se gynnau cnifio gwella. Fi mond wedi cnifio chydig defed o lawr o'r mynydd yn hwyr yn beth. Ti'n rhoi gwella yna, mae cnifio un o ddwy yn ddigon. Sôn am mynd i cnifio trwy'r dydd. Mae'n gallu cymryd. Ti lawr am hir fyd. Ti'n cnifio am bell un fo gwella yn dal? Am bell un, so lawr yn hwyr o'r mynydd, Aeron. Ti eisiau gadael y... Dwi'n gadael digon o flaen pryd dwi'n cnifio fo gwella. Ac efo beiriant ar rhain darlle, dwi'n dweud yn byd. Wyt ti'n pwyso ar y drws gymaint pam ti'n cnifio fo gwella, gwyt ti pan ti efo beiriant? Na, ddigon o hynna o'n Aeron. Arwain mynd eich referee fan hyn. Wel, dwi wedi clod da. Daim fwy na un. Reit, o'n i lonydd i Elfed a Rhydian, siw bod nhw'n edrych ymlaen yn eiddgar i weld y sgôr swan. Wel, mae yna un criw ar ôl y merched ar y tîm Thrin Gwlad. Mae rawn gyntaf di bod. Dewch ni weld sydd yr ail rownd. Ail rownd cystadleuaeth Thrin Gwlad. Pencampwriaeth y byd yn Seland Newydd. Jessica Morgan sy'n cael cyfle tro yma. Mae wedi cael un tro yn barod yn gynharach. Rownd 1, rownd 2 di hon a cyfuniad o'r ddau sgôr fydd yn mynd trwad.
Bech o waith i wneud, 10 i ddeud yn Aeron, bech o waith i wneud tro yma? Mae Jessica a Sarah wedi bod yn cysylltu chwarae teg ar y cyfryngau cymdeithasol. A fel ydys di, Jess dwi gyda'n rwystredig iawn ar sut mae wedi mynd hyd yn hyn. Oedd wedi cael tro yn yr Open ddoe. A pethau ddim wedi mynd o'i blaid i. Ethyn oce ar y Cneifio, ar y Thrin Gwlad yn hwn. Ond mae'n ail gyfle fan hyn ydyn does, felly croesi bysedd eith pob peth yn iawn tro yma. Ie. Pennau ymlaen. Pennau yn y llefydd iawn i'r job. Canolbwyntio. Reit. Sylwa, does na ddim byrddau tro yma, William. Oherwydd? Wel, dyna di ddau, William, dan dwi'n gwybod yn amlwg, ond dyda'r y gwylwyr pam bod na ddim byrddau tro yma. Wel, yn amlwg, dyn nhw'n full wool Aeron, dy'r Gwlân ddim dal at ei gilydd i cael trin yr hyn y beth. Mae hwn yn dybcach chi tason nhw'n neud efo'r wyn, mae'n debyg yn dydio. Lot o waith didoli a sortio a cael gwared o unrhyw fydreddu. Oedd Meinir efo ni ddoi yn westau arbennig ac yn wybodus iawn cyn Pencampwriaeth byd a wedi beirniadu am flynyddoedd ar y gamp. Felly mae hi'n gwybod ei stwff. No'n ni'n mi esgus bod ni'n feistri ar y job, William, ond yn amlwg, da ni yma i gefnogi Jess. Ac ar y funud mae weld bod hi yna, mae wedi rhoi ysgwydfa i'r pentwr Gwlân a mae wrthi'n ysgubo efo'r ysgub. Dewch i ni weld, da ni'n dysgu wrth fynd ymlaen, chydig am merlew yn yr awyr. Da iawn, Jess. O'n i mlaen i'r un nesaf te, a mae yna Gymraes yn fan hyn hefyd. Oes wir, Sarah Jane Rhys ar stand 3 fan hyn fyna. Neis gael y sgrin wedi gwahanu fel un, bod ni'n gallu cadw'r llygad ar bawb, William. Ydy wir. Ie, mae'n dangos pethau mewn chydig bach mwy detail. Dach am yn wrthi'n ddiwyd yn yr ynod, yn o ddim yn manylder di detail. Manylder, ti'n iawn. Ie, Sarah sy'n arnyn yn canol fyna. Pwysig yn ni gyd, mae'n job gweld yr enwau ar y sgrins, mae'n golwg i'n dechrau mynd. Ie, Catrin Tapold, Doug Rathke, Sarah Jane Rhys a Justine Eardon. Dyna pwysig gen yn Aeron. Sarah wedi cael gwell hwyl yn ei o. Be weles i ar y scores, oedd hi lawr tua 11 ar 10 ar ôl y rawn gyntaf. Felly mae yna dipyn o waith i wneud mwyn codi'r cyfartaledd na i gael y ddwy. Mi fydd yna 6 tîm yn mynd trwad, neu 4 tîm, dwi'n meddwl, sydd yn mynd trwad i'r rawn derfynol y tîmau wedyn. Cymry'n Pencampwyr presennol, ond Sarah a Fion oedd yn y tîm adeg yn un ôl yn yr Alban. Sarah a Jess sy'n gobeithio efelychu'r campau tro yma. Ie, ond bod yn Seland Newydd, mae yna chydig o wahaniaethau bech yn does fo'r Gwlân, darnau gwahanol a bethau i sortio. So challenge chydig bech o wahanol tro yma, ond dwi'n siŵr bod y gallu efo nhw, a gen i obeithio i ran nhw dod â pob peth at ei gilydd. Mae nhw gyd yn agos iawn i gilydd, mae nhw gyd yn ysgwyd y cnyddiau yma. Dwi'n deud bod nhw'n gynyddiad, ond nhw'n prin yn gynyddiad, mae'r Gwlân y racs yn diolch. Mae nhw'n ysgwyd o fyny. Sicrhau bod nhw wedi bod trwy'r cyfan, edrych am unrhyw fydreddu ac unrhyw staen ac unrhyw beth sydd yn tynnu pris y Gwlân lawr, ynddo. A Sarah wrthi'n sgubo fan hyn. Mae Catrin wedi codi i braich yn yr stand 1. A Sarah hefyd. Na hi. A mae'r cyfan yn wylo'r beirniad, wan, Wil. Sarah a Jess yn yna'n chwifio'r faner i Gymru. Dim yn hawdd allan na i'r tîm ma'n ydym. Mae'n arai de iawn yn Seland Newydd ac yn hemisffer y de yn gyffredinol efo does. Oes, a ti'n gofio bod nhw'n neud bywydoliaeth o'r Thrin Gwlad y fanno. Ddwy yn nhw'n fyrched ffermys sydd wedi bod yn cymeryd o fel hobi am 2 fis o'r flwyddyn. Ie. Mae'n dipyn o wahaniaeth o Thrin Gwlad yn y wled yma i'r gwahaniaeth mewn defed, really, di'r peth mwyaf, lle mae'r Gwlân ar y defed. Oes, efo Thrin Gwlad, maen nhw wedi rhoi rheolau efo'i gilydd i'r Northern Hemisphere a rheolau i'r Southern Hemisphere a di trio rhoi nhw mor agos a fedra nhw. O ti'n sôn cynt am Thrin y Gwlân, rownd gyntaf, maen nhw wedi llycho'r cnu allan a di wneud o'r debyg iawn i fel da ni'n wneud o ar y full wool yng Nghymru. Ond pan mae'n dod i'r ail rownd yna, maen nhw'n gorfod cymysgu'r Gwlân i fyny. Yr ail dyfiant ydy hwnna, second shear, ynddo. Maen nhw'n cnifio defed ddwywaith yn Seland Newydd. 6 mis o lans ar y defed yna. 6 mis, reit. Ac i di weld yr unig fath efo'r machine 6 mis o lan a ddim blwyddyn o lan. Maen nhw'n rhedeg
Cnifio nhw ddwywaith mewn rhai ardaloedd dydyn. Ond ced i'n dod i Thrin Gwlad, be maen nhw wedi gwneud, ar y Mavis Mullins, i'r president World Golden Shears, dipyn bach yn dol, a Brian Williams o'r Llysfasi. Ddython nhw at ei gilydd, maen nhw wedi gwario oriau y ddau yn nhw i roi rheolau y Northern Hemisphere a Southern Hemisphere. Sydd yn deg i bawb ar draws y byd. Neu trio bod yn deg i bawb te. A dyn, sy'n byd gwaith na rwy'n trio newid y rheolau. Mae'r rheolau yna gweithio efo nhw'n da. A dyna sydd ni'n mynd ymlaen. Mae Cymru wedi gwneud mor dda o dan y rheolau sgynna ni. Yn y Northern Hemisphere, dyn ni wedi cael sawl. Oedden ni'n Pencampwriaeth byd ar y funud, dydyn ni? Ffion a Sera yn y tîm. So ti'n misio newid pethau Northern i ni, ond mae pethau wahanol wedyn. A ti'n gofio mae'r merchen sy'n cneifio yn Thrin Gwlad y Seland Newydd yn mynd bywydoliaeth o'n nhw'n Thrin Gwlad rownd y flwyddyn. Os dyn nhw'n mynd i'r North Island a wedyn maen nhw'n mynd i'r South Island a maen nhw'n cneifio'r Marinos neu lawr South. Mae'r profiad sgyn nhw dros y merchen ni. Ti'n bod ddim bod fi'n sticio fyny dros Jessica a'r... Ond mae eisiau yn does fel Cymru, dyn ni'n sticio fo'n gilydd. Mae nhw yn ei herbyn i braidd a dyn ni'n dal i aros i weld os o'n nhw trwad i'r rownd derfynol y tîm. Ond yn ei erbyn hyn, mi allwn ni ddweud yn eitha balch, yn falch iawn bod tîm cneifio gwelle Cymru trwad i'r rownd derfynol, Elfed a Rhydian. A mi gysyn ni neges canol nos gyda nhw'n do, yn dweud sut oedd nhw'n paratoi am y rownd derfynol fawr. Wel, Elfed, dyn ni wedi cyrraedd yr tîm ffeinal i fod felly. Do wir. Mae wedi bod yn frwydr. Reit galad, yn ei gwir, i'r ddau ni, ni'n gallu gwneud hyn. Da ni ar edrych ymlaen wan at hyn yma. Diolch yn fawr i bawb adre yng Nghymru fach. Diolch am eich gyfrogaeth. Wir. Dyma ni felly, rownd derfynol, cneifio gwelle y byd. Tîm Cymru ar stand 1 yn fyna. Mae gennym ni Awstralia, De Affrica, Seland Newydd, Gweriniaeth Iwerddon a Lloegr, ond Cymru sy'n mynd am bryd ni fan hyn, William. Mae'n mynd o'n y rownd derfynol fawr. Ydy, mae o Aeron a Rhydian fyna, allan gynta. A sy'n ni wrth y modd yn gweld o'n cael dipyn o hwyl â ni fan hyn. Yn y Pencampwriaeth yma. Maen nhw'n rhannu stondyn, mae Rhydian yn cneifio tair dafad, a wedyn fydd o roed yr awenau drosodd i Elfed i cneifio tair arall. Felly 6 o ddefed i gyd. Dwi'n ddefo sums, William. Ti'n wych iawn Aeron. Ond, ti'n bod mae'n dde watcher Rhydian fan hyn. Ac yna mae'n llawn eignea. Mae'n frwydfrydig a wrth i fod cael y cyfle i fod yna yn Seland Newydd yn cynrychiol ei wled. A dyn ni wedi gweld mae gennym fo fan club golew, mae'r teulu draw fo, mae yna sŵn, allech chi deiri bod chi adre yng Nghymru weithiau efo'r sŵn mae'r dorf yn neud i Gymru. Oes a neb ar ôl yn tal y bont? Ne, goes, par dweud ni, neu bod yn dechrau dwy'n na. Andrew Mudge ydy hwn ar 6 y sais, Andrew a George, tad y meb efo'i gilydd yn cynrychioli Lloegr. Da ni'n cael cipolwg ar y gynulleidfa, torf niferus iawn a fyd wel. Gweld y torf yna yn atgoffa fi. O bod na yn hunain i'r blynyddoedd yn ôl. So ni wedi gallu bod na tro yma fyd, ond da ni'n mynd yn yr egin ac yn mwynhau y rownd derfynol. Lle mae Rhydian ar edrych yma, Gwlân sy'n hwnna. Sori, da ni wedi symud ymlaen. Elfed i hwn wan, so mae tro Elfed ar y gwelle. Dafad 5 o 6 di hon i Elfed, fyny'r gwddw a fo. Yr hen Ben, mod i'n gwneud rownd derfynol cneifio gwelle'r byd yn unigol a fel tîm yn y gorffennol. Felly, digon o brofiad. Ac yn ŵr boneddig efo fo. Mae o'n gwybod y cyfan sydd i'w bod am cneifio gwelle, a mae o'n frwd iawn dros y cystadlu a annog ar ifanc mae cystadlu adre yng Nghymru fynd, Will. Yndi, mae o. Esgob, gen i fi'n dair y gwelle yna, mae'n hedfan fyny'r stodiau hir na fyna wan. De Affrica wedi gorffen a Seland Newydd. Nhw sydd wedi bod yn dangos y ffordd o'r cychwyn cyntaf. Mae scores nhw wedi bod yn uchel iawn, neu isel iawn, os ydyn dweud, scores gwell. Isa bod y sgôr gorau'n byd, ynddo. Mae'r boes De Affrica yna, maen nhw'n, i fod yn onest, yn cael ben eu hunan, dyn nhw. Yndyn. Cneifio 300 y dydd, bob dydd ar y gwelle. Cneifio llaw chwith me hwn. Gwyddel di hwnna. So pwy sy'n mynd i orffen nesaf? Mae rhwng Elfed a'r Gwyddel, dwi'n meddwl. Elfed ar 1 a'r Gwyddel ar 3. Awstralia wedi gorffen. Fyna ar stan 4. Elfed dod nôl yn galed fan hyn, di'n gallu cipio, ne, ddim quite. Y Gwyddel sy'n mynd â hi.
Come on, Elfed. Tyd ni adre. Eitho baned wedyn siŵr ar ôl gorffen hon. Oes na un ar ôl o'r gwyddel, Rwed? Ne, dwi'n meddwl. Oes, mae gen i un ar ôl. Mae'n dangos fa mor gyflym ydy'r De Affrica ma'n de a'r Kiwis. Mae Elfed bron iawn a gorffen. Neis gen i fo un. Ne, goes, mae wedi gwasgu'r botwm. Fel dan, Elfed. De iawn mo. A Rhydian yn cymryd pip yna o'r Gorlan. Siw bod nhw'n hapus iawn. Tîm Cymru felly wedi gorffen i tasg a gobeithio am y gorau. Yw'r. Wel, da ni maes deuddydd a mae'r tensiwn wedi bod yn cynyddu fesul un gystadleuaeth ar ôl y llall a da ni wedi cyrraedd pen llanw mewn ffordd y rowndiau terfynol mawr lle mae tîm Cymru yn ymgyprus am y prif deitle. Ti air mawr ymgyprus. Y Cneifio peiriant sy'n nesa, ond mae gennym ni ganlyniad ar gyfer y Thrin Gwlad ac yn anffodus lenni bod Cymru yn bencampwyr tro diwetha, oedden nhw ddim cweit a sgôr ddigon de i fynd i'r rownd derfynol lenni. Nhw'n gystadleuol? Gystadleuol iawn ac allith Jess a Sarah fod yn falch iawn o'i gwaith. Ond yn anffodus, oedden nhw ddim yn y 6 ucha. A mae gennym ni ganlyniad o'r ffeinal honno. Awstralia yn drydydd, Ynysoedd Cook yn ail, a dwi'n siŵr bod pawb wedi dyfalu. Seland Newydd oedd y ffefrynnau, a nhw ydy Pencampwriaeth Thrin Gwlad y byd. Felly, llongyfachiadau mawr iddyn nhw. Dim ond efo'n troffi adre'n bell iawn. A beth sy'n bwysig, o'n nhw'n na yn cystadlu yn oedden nhw? Yn hollol. Bob gwled, wneud i gorau yn oedden nhw. Oedden ni ddim na, ond oedden nhw na. Na beth sy'n bwysig. Dyn ni fan hyn. Ond dyn ni'n mwynhau, William. A dyn ni'n mynd i fwynhau hyn hefyd, achos mae tîm Cymru yn rownd derfynol y Cneifio peiriant. 12 tîm yn cystadlu am y prif wobr. Dewch i ni weld sydd ethu. Come on, Cymru! Yeah! Dyma ni felly wedi cyrraedd pen llanw'r cystadle i'r timau Cneifio peiriant. Yma yn y Golden Shears yn Masterton, Seland Newydd. 12 o dimau yn y rownd derfynol, 6 yn mynd gynta a 6 arall i ddilyn. A tro yma, mae'r 2 Cneifiwr yn rhannu Gorlan ac 8 dafad yr un i'w Cneifio, Wil. Ie, 8 dafad yr un. A fy nhw'n mynd amdani. Tîm fel un yn cefnogi gilydd. A eisiau gwneud y gorau gallen nhw. Am ledd o Cneifio, yr holl gwledydd yma. Pwy sy'n gyda ni gyd Aeron? Gogledd Iwerddon. Mongolia, Ffrain, Crynod Daleithau, Gweriniaeth Iwerddon ac Ynysoedd Cook. A dwi'n meddwl, da ni mond yn dal diwedd hon ac Ynysoedd Cook sy'n gorffen gyntaf yna. Ond, hon dyr un da ni'n wedrych ymlaen at Wil. Yn hon mae'r Cymru, Gwion Evans a Shears Jones. Yr Alban ar 1, Awstralia ar 2, Seland Newydd, y tîm cartre ar 3, Cymru ar 4, Lloegr ar 5, a Ynysoedd Falklands ar 6. Ie, mae gennym ni Cneifio o frif yn hyn. Gwion Evans fyny'r gwrdd. Matt Smith o Lloegr, reit fyny fyna efo fo. Seland Newydd. Roland Smith, brawd i Matt Smith o Lloegr, coeliwch ei beidio. Ie, 2 frawd o wedydd gwahanol ar 4 a 6. Mae Roland Smith i hwn, drycha. Mae Roland Smith ma'n Cneifiwr a hanner. Mae wedi ennill y Golden Shears yr agored sawl tro. Mae wedi cynrychioli Seland Newydd sawl tro. Gwion Evans dros y sgwyddola yna. Lawr y hola, Matt Smith sydd bell amlaen, fewn a fo ma nesa. Mae Lloegr yn meddwl busnes yn dawel fech. Nick Greaves a Matt Smith yn 2 Cneifiwr sy'n torri records. Hamish Mitchell a Gavin Much o'r Alban. Hamish, dyn ni'n gweld ar y funud i fewn a fo mynd afad nesa. Ie, ond barod mae Gwion dafod rhif 2 allan, flicio'r bol na off, a fyny'r goes gyntaf na fewn i'r undamain. Trion da fyny fyna efo Matt Smith o Lloegr. Ond maen nhw gyd reit agos at ei gilydd. Ffeinal enfawr fan hyn, Aeron. Oes wir, dyn ni'n gweld close-up fan hyn o Hamish Mitchell, yr hen ben o'r Alban fachgen tal, so fo'n cwmpa ymlaen, so fo hanner ffordd adre. Awstralia di hwn. A Seland Newydd, maen nhw'n newid o un i'r llall. Gwion Evans, hwn dyn ni eisiau gweld, Gwion dyn ni eisiau gweld. Maen nhw'n bencampwyr tîm y byd ar y funud. Richard Jones oedd efo Gwion yn yr Alban yn 2023. Shears Jones, cadw fyny fo'r Jones shed. Fewn a Lloegr yn mynd afad nesa. Matt Smith ma. Mae o'n ddyn ffit. Diolch yn Cneifio gymaint ag oedd o falle mi ddod o drosodd i Gymru ac oedd o'n mynd i goncro'r byd bellach yn cynrychioli Lloegr yr hen elyn a drychamau gen o fo stael arbennig. Undamain enfawr yn fyna. Mae'n clirio hanner y ddafad ffwrdd fyna, William. Yndi, bwystfil o ddyn yn llawn pŵer a cryfder. Ei frawd o'r hyn y feth, mae o fewn eto. Am ei trydydd ddafad. Dwi'n meddwl bod Gwion Evans wedi gorffen i 8 dafad wrth i ni weld banner
Seland Newydd yn cahwfan yn y gwynt fel sa Wyn Griffith yn dweud. Cahwfan ond pwy sy'n cahwfan fan hyn, di Llyr Jones, fewn i'r goes sol na, yndymain yn fawr ac am ei fan hyn, hitio'r top nos a ffwr. Llyr Jones yn edrych ymwneud enw hynna fan hyn. Mae pawb yn gwybod pwy di o, a mae pawb yn gwybod ei allu o. Pwy di hwn Gavin Much. Y dyn, da ni wedi bod yn sôn amdano ond dawel y Flying Scotsman yn byw yn Seland Newydd, wedi hen arfer y defed yma, yn cnifio miloedd ar filoedd mewn blwyddyn. Mae'n anodd gwybod pwy sy'n bella ymlaen. Dwi'n meddwl mae Nick Reeves sy'n bella ymlaen. Lawr, Llyr Jones fewn. Mae'n dibynnu ar y defed, dibynnu beth sy'n ar ôl. Nick Reeves wedi gorffen. Dwi'n iawn i ddweud bod wedi rhoi oen ar Llyr Jones. Mae hynna'n anhygoel. Yn diwir, y ddau nhw wedi cnifio fe'i gilydd wrth gwrs yn creu records cnifio y ddau stand efo'i gilydd, ond fan hyn mae Nick Reeves wedi cael dwy'n dipyn o amser arno fo. Ond Llyr Jones yn sticio i'r dasg fan hyn a cwmpo lawr fewn i'r ysgwydd cyntaf yna. Toa Henderson ar 3 ochr ola, ond Gavin Much fydd y nesau orffen dwi'n credu. Tîm yr Alban ar fi'n Gavin Much yn gorffen. Mae Llyr Jones a Toa Henderson. Pa un sy'n mynd i fynd â hi? Seland Newydd neu Cymry, mae wedi bod yn dipyn o gystadleuaeth. Toa Henderson yn gwasgu'r botwm. Lle mae Llyr Jones? Cwbl o Flixon yn gymffoni Llyr Jones de, a fe ddo allan botwm wedi wasgu. Wel, 2 rownd derfynol wych fyna boys yn rhoi chwarae teg. Y cnifio gwella i gychwyn. A Cymru yn dal i tir fyna'n roedd nhw chwarae teg. O do, dwi'n falch o weld hynny. Yn y mix fyna oedd nhw chwarae teg. Yn y mix, ac oedd un bechelw, yna lanw a thrai, sawl cnifiwr yn dod i'r blaen a bethau, ond mi oedd y Kiwis yn sefyll allan a De Affric yn dod nhw. Maen nhw'n ddau dim cry iawn. Do, gorau yn y byd wrth gwrs, ond dyn ni lle deni, a dwi'n falch o weld y ddau nhw yn y finals. Mae'n bref cael cystadlu yn erbyn timoedd fel ydy, a fel ti gallu pwysio nhw chydig hefyd, o'n i'n meddwl. Oedd nhw'n na yn cystadlu'n oedd nhw, so allai'n gofyn mwy na hynny gen nhw'n allu di. A pawb sy'n gwylio adre'n gweld hynna, meddwl falle bod nhw awyr trio, a awyr blwyddyn nesaf, gwmni dîm newydd sbon y cnifio gwella, a fydd yna fwy o gystadleuaeth, a fydd nhw'n codi'r safon, a fydd nhw'n yna eto yn y ffeinal fawr. Pwy awyr, allai ddim ateb y cwestiwn na i te, gawn ni weld. Ti wedi bod cwestiynau fel arfer, a fi ar atebion. Fydd yna'n dechrau newid, William. Ar yr un, dwi'n mynd dweud, yr un fawr, ond yr un i ni fel cyn gnifwyr peiriant, honna ydy'r pinnacle yn de, a Cymru yn y ffeinal fyna. Sut oedd nhw'n mynd i gymaru fel lleill arwyn? Wel, eto, maen nhw'n edrych yn... Maen nhw'n nenden. Maen nhw'n yn y finals, dyna beth bwysica. Dyna beth nhw'n gobeithio, os wedyn nhw giro, mae'n bonus iddyn nhw. Mae'n cyrraedd final yn dipyn o beth, neu pwy awr beth sy'n gallu digwydd wedyn teip o beth ydy, ynddi? A ti gofio, dyn ni yn dal i developio'r eifinc fath a Llyr. A mae o wedi cael bod yn y development team am 2-3 mlynedd. A rwan mae o'n yn y tîm yn cynrychioli i'w wlad. Mae wedi bod yn hogyn ifanc ydi o, hogyn... Na rhywbeth yn newid yn does yn gnifio yng Nghymru, yn sicr mae o'n dal i ddatblygu, ond erbyn hyn, mi fi o'n amser yn eitha diweddar lle oedd cael 1 Cymro a 5 Kiwi mewn ffeinal yn gyffredin iawn, hyd yn oed yng Nghymru yn y sioe ac yn gorwen yn bethau'n dweud. Oedd. Ond wwan, mae di newid. Wel, dyna pam dyn nhw'n mynd o drosodd yn chwarae gwrach, ia. Om colli, ti'n meddwl? Dyna fe di. Arwen, lle ti'n deud bethau fel la? O, pam ddim. Dychad seis o sgwydda fi, bro. Ie, reit, ni'n gofyn i ceg, a wedyn ei gwes. Reit te, nown ni ofyn. Na. Ydy'r Pencampwriaeth yn dod ôl i Gymru? Sut mae chi ateb mewn results gynnau fan hyn, ar yn ffôn? Dwi wedi cael nhw'n swyddogol. Fi gath nhw gynta ar yn ffôn. Gweithio bod gennau fatri wan. Eich chi'n barod? Dwi'n barod. Cnifio gwella i gychwyn. Pencampwyr y byd 2026. Seland Newydd. Y tîm cartre. Oedden nhw'n berig yn doedden nhw? Ie. Oedd i rhwng dau yn doedd nhw a De Affrica. De Affrica gyda i, anna fo. Oedden nhw'n ail, William. Ail? Ail oedden nhw. Awstralia yn drydydd. Lloegr yn bedwerydd. Cymru, Elfed ar Hudian yn 5med. Dim cwylydd o gwbl mewn 5med, fel chi'n dweud, o'n nhw'n ffeinal. Elfed ar Hudian, llwch chi fod yn falch iawn, a mae pawb yn falch iawn ohonych chi adre yma yng Nghymru. Awn ni ymlaen i'r cnifio peiriant. A dyn ni'n dilyn trefn braidd
Seland Newydd ar y Thrin Gwlad a'r Cneifio gwelle, a hefyd nhw, Roland Smith a Toa Henderson, ydy Pencampwyr tîm Cneifio peiriant y byd eto lenni. Llongyfarchiadau mawr i Seland Newydd, Lloegr yn ail, Ia. yr Alban yn drydydd, a Cymry dan arweiniad Rhys y Mab Arwyn yn bedwerydd. Pedwerydd yn wych, allan o 37-38 o dimau, Iwerddon yn bimed, a Ynysoedd y Falkland yn chweched. Da iawn. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw i gyd. Ond dim drosodd eto, mae gennym ni lot mwy ar ôl yn does. Y rowndiau cyn-derfynol a rowndiau terfynol ar gyfer unigol fori, a mae Gwion a Llyr, Elfed a Rhydian yn dal yn y mix. Ie, beth edrych mlaen at fanna, dwi'n meddwl. Dwi'n ôl fori, Arwyn? Wel, well mi ddod, yndi? Na fo te. Ond tan hynny, dim gomor o gwrw heno, a welwn i chi gyd fori. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Ta-ra.